Anyanya atsa atümung te chochire. Alimih phamüling suro mütsachoda ihsa atümungnü künyang ta shibatade amübükuh yang ronü Tsingrangba khyang anengse müjüchenyisü, ko Tsingrangba mümübüchenyisü, palu kushirüla, palu alicha, ihsa nyübong khütoinü rungnümnü künyangnü Tsingrangba te tsüta dangkhidangnang atsa khyünung ko Tsingrangba chahnü amüwanung ngunung nengdang khütoinü rungnümnü yaro Tsingrangba-nü ihsa khingkurüti alaa tsüta müwajüng. Chünye ihnü bekhyah kikya chah kyo Tsingrangba yu khüdu chah chakehkonü Tsingrangba yu kikya chah changdanü ihsa tsüta amüwa ngunung mükapnung palu lasih king lanung la dangkhidangnangnü yingyasohnungba atümung te chichore. Hiba bekhyah tenü tikeh, bekhyah kikya chah kyobanung nengdang ihsa alimih shutsanü tusü nguchibanung mükohchoko, Tsingrangba rü chahnü atro arüku langnüba ching amülung nührü apüm lasih king la dangkhidangnangnü lide ihnü yuva charo dangkhidangnangre. Abüdongba Tsingrangba nü khyang tu anengse athichi arangchi chore. Alimih phamülingnü atronungnü ihrü mükangdiba linge. Hita shinü Tsingrangba khunü ihrü khingkurüti atati akang kutsap tsa te khingyoba jücho nengdang ihrünü nü khyang anengse athichi arangchi chore. Tsingrangba, ihrü khingkurüti palu alicha papa la hiba nyangnyüsü nü jingte Abüdongba nü chahnü amüwa ngunung rungnümnü lide ihrü lasih king ihrü lümlong nünü khangküchang nü chahnü amüwanung lango khüdu tusü anguba ihrü tsüta amüwanung chinung tsü nü Khrista langnüba ihrü te misong. Hiba bekhyah tenü tikeh iya kangnü sünung lang papa ti kyonüba te Abüdongba ihrü apüm nengdang achingcho ko amüwanung thsachinung nünü iya kang sü biching sumüzi apüm nünü changpehjüba nü Tsingrangba rü amnü langnüba ihrü te lisongba akang bekhyah apüm khaku jücho langnüba ching Jisu nengla dangkhidangnangre nü lümchore du thsaang. Amen. Ihnü chünye ihsa te changdanyüba azengtacho throchehnü liba tsü Efesiarü 6 arüh 10 lanü 18 hütsüla khinü wakhangla Tsingrangba rü khata jingkit nengdang tsüta thranü licho ihsanü ngure hütsüeko hiba yuyung chah chakehkonü ihnü bekhyah kikya chah ihsa te changdanyüba tsü Tsingrangba rü khata jingkit nengdang yonyüre. Ihnü arüh 18, 12 ko 13 ihnü ta apüm nengla khimüchire. Nührünü mütsing akharayo chaba nyüm yachinung tsü Tsingrangba khata jingki apüm khyang. Tunüo ihsanü shutsa nyitsarü nyüm khatarü mah, ta ninglang akhara amnü rorüh yangthsarüti, taseti ko hiba amüshang limih ziti nyüm khatare. 13, hütsüeko ade Tsingrangba khata jingki khyang, hütsünü tu khode amüsaba nyümong tsü ronang. Nührünü arorüh nyüm yachinung ko khata nyesü nührünü khümkhüm yanung hi Tsingrangba yu lile. Hiba azengtacho Efesiarü shati khode ihsanü thingnü müdherünang, Paul-nü Efesia la liba müyurüti, yutsirüti te hütsüta hiba yukhunü arüh te yo thsachiba mahkhang la chomüchiba khüdu tsü limih la liba ko ninglang liba hiri atümung michah Abüdongba tsü Abüdongba Jisu Khrista. Mahkhang la ihsa kukhi nengdang thsalenge, ihsa mülungti nengdang thsalenge, mahkhang tu khüde khüde tsüta tu suro khüta li nyesü, alongshung tsü Abüdongba Jisu Khrista ko atümung michah tsü atha tsü alimih shutsa la ihsa nyitsarü mah ta nyesü Abüdongba Jisu Khrista te tsü atha thsasohchoba ko khode abi atha thsasohrünang, alongshung thsasohrünang, hütsütade ihsa kukhi nübi mülung tu tsü mah ta limih yucho atümung nengdang amüwanung thsasohchoba ko ihsa nguchi müyang apüm la akohsohchoba Paul-nü Efesiarü lithro la liba yutsirüti, yutsilarüti te tsüta thranü licho ihsanü ngure. Hütsüeko hila khode ihsanü khata nengdang lümthingnü müdherünang, ihnü alimih shutsa nengdang akikya chah ihsanü lümthingnü banyere. Limih shutsa la khode ihsanü lümthingnü müdherünang, khata lang wüde tu jingki khata khümro, mahkhang la khata yang wüde tu arühnü khata rungnümro ihsa atümungnü ihnü müyoedenü atümungnü khütang tsünü tsitsanü nyichehnü lile. Hütsüeko sipairütinü khode arüh rorüh yang khatanung würünang, hütsütade arühnü palu chingki, arüh yo safety nengdang chingki sü kheh khata la khümnung liro, hütsü arühnü atsalang nü rungnüm khümrü. Khodesü hütsü tu tsü mah tange arühnü yingtsang akekya, mahkhang thsalu apisa, mahkhang la arüh tu tsütanung liro, khata konü arüh rorüh tsü müchehnung, hütsürüti kohroti arühnü rungnümba shemüsure. Khode sipairü akang la ihsanü shutsa la lümthinü müdherünang. Ko hütsü kunü wünü arühnü thingkeh tsü akoh nguchoba ihsanü sipairüti akang la atazü khüdu ihsanü khenyere. Ko adesü hütsü tu tsü mah tange sü chünye ata present situation ihsanü thingnü müdhekhang. Chünye hi alimih warü COVID-19 atsa kunü limih atümung chingnü ihsa parü tapi la mii rochiba ihsa lasih king mütrung mülungnü lümthingnü hi khatanung lümlong atümung tsüta mürarünü lümthamanü alimih hi tu khata tsiyaro ihsa apümnü lasih king yonglang lümlong tanü Tsingrangba te dangkhidangnangnü yale. Hütsüta doctor tinü sü hiri ihsa la hiroh-i suro phamülingti mütonge ihsa kushirü la künyangnü pümre tange sü doctor ti kyoba, mahkhang sipairüti kyoba, arühnü la hütsüta akang khaku chichonü hiriti la sü arühnü nohlüm khyüchoba. Ko adesü ala tsü doctor tinü hiri positive, hütsüta COVID-19 positive case ti la minü arühnü thranyiba mahkhang la müro kutaba ita mütsa tange sü arüh yo anyingchocho, arüh yo khaku chichaba khüdu tsü arühnü arüh parü safety khümba khang la chingki longki thsalenge sü hütsüta khata konü arüh chah mükhasohnung, khata konü arüh chah la mükatusohnung, hütsüba arühnü lümthingnü alimih shutsa la rungnümnü hütsüta hiba chida la chida yachoba hütsüta ihsanü khütang tsünü atazü amünyi uteba ihnü ihsa te hütsüta yonyere. Hütsüeko hiri apüm nengdang lümthing müdhekhang la hiri apüm tsü la alimih shutsa nengdang tu khüdu rungnümchoba, alimih shutsa nengdang khüdu ihnü yonyere. Tange sü hila Tsingrangbarü yula azengtachonü khenyeba tsü anü chingki apisa, anü chingki hütsüta akakya ihsa atati akang la ala tsü ihsa khingkularütinü hiri anü chingkiti apisa tsü ihsanü khyüchehro mükhyüchehro, mahkhang ihsa akang la hiri anü hütsüta chingki atsa apisa hiri tsü ihsa akang la liro müliro hütsü khüdu ihsanü lümthingsohnyere. Alimih shutsa la khümtangba, alimih shutsa la müsaba kyo, mahkhang alimih shutsa la changnü mükoh müro tsü ihsa chah müfakehsohnungba ihsanü rungnümba kyo, ihsa yo anü la, anü chingki tsü khütoi shita shitsiyaro, nü ko ih Tsingrangba ihsa khüta la tu müdhenü lile. Hütsüeko khütoi ihsa khingkularütinü ala tsü hütsüba arungnümba la liro Tsingrangba-nü mütozah müwajüng. Ta ih kyoba sumüziba atati, mahkhang la tase müziba atati adrong linung sü kohle. Hütsüeko hila ihnü ihsa te chomüchinyeba tsü anü chingki hütsüta ihsanü rungnümnung tsü khütang atongte alimih shang amütsa ro ihsa mütohpehko, atronungnü ihsa mükangtipehko. Ta nü ko ih akang la Tsingrangbarü anü chingki tsü khümkhümnü khyüchehba likhang la ihsa nengdang tusü atronung ko aringnung tu mühle. Ta Tsingrangba chingte hütsüta arungnümba khüdu la likhang la ihsa nengdang tunüsü mütsakehnung. Khode ihsanü anü chingki nengdang lümthingnü müdherünang hila yujenü kihrümba, mahkhang la amüsabanü dringhapba ko yangtsa yusi atsa yonung nührü chingkhüm khyüba rungnüm yingba ying khodesü amüyula lede yutsitsü tsungro-i bing anünü jingba akang tsü ihsa putri roh-i bing ko Tsingrangba yu tsü nohsheng roh-i khyang konü hiri anü jingki lang papati hiri ihsa te hiba azengtacho la khinü choba khang la khütang tsitsanü tranü choba ihsanü ngure. Hütsüeko hiri anü jingkiti khüdu khanglang khüdu ihnü changnanü müyongesü nührünüsü khütang tsü nyichehnung e ko lungdire ko hiba azengtacho la khinü choba khang hiri anü jingki tsü ihsa atati ihsa khingkularüti akang la linung tsü khütang atongte thsachoba ko khütang atsata thsachoba Tsingrangba yunü khütang tsitsanü yonü lile. Ihsa kukhi, ihsa mülung, ihsa parü akang bekhu tsü tsinung nengdang alimih shutsa la ihsanü ihsa khingkularütinü ala tsü tsa müshoba la, mahkhang la kukhi müshoba la, mahkhang la lang papa amülung müshoba la, hütsüta khütang abi saba la ihsa khingkurütinü nohlüm khyüre. Ako hiba ihsa khingkurütinü khode khakhuchichonü nohlüm khyürünü, ala ihsa kukhi, ihsa mülung, ihsa dikehba khütang atsa atsa sohchoba, ko khütang hütsüta anyemüyangnung amüwanung nguchoba ihsa akang la ihsanü ngure. Hütsüeko alimih shutsa la atüzü khüdunü ihsanü khüde khüde nangba liro lithsade, party bate, mahkhang la occasion papa ti la khütang hütsüta jingkilung kithsa lenge aphishu khüdu, jingla la thalanü jingchinü ihsanü aphishu khüdu hütsüta khingkurütinü ala tsü khütang rungnümchoba, hütsü atsa atsa athingnung atsa abükyü müshoba du tsü mah, tanyisü abi kukhi mahkhang la mülung atsa atsa sohchoba adrong ihsanü khingkurü akangti la atüzü atsa khütang khyüchoba, ko khingkurütinü hütsüba Tsingrangbarü nengdang anyemüyang nangta nguchichoba, müshochoba ko amüwanung nguchoba khütang ngure. Tanyisü alimih shutsa la khürü akang la la shutsa la athingtang rungnümba, mahkhang la shutsa la atsa anyemüyang atsa ali akeking, mahkhang la hütsüta khütang abi sa achi acham khüdu kyonyisü, khode anü la lümthingnü müdherünang, Tsingrangbarü hiri anü jingkiti tsü mükhyüchehchoba, alimih shutsa la du arühnü shangrü mah la, shutsa la du arühnü bekhu tsirü mah la, anü nengdang hütsüta müyang mühochoba akang khürü la la hütsüta mii lire. Tanyisü ihnü lümtire chünyang ihsa khingkurüti süsü hütsüba jingki la mahkhang hütsüba jingdrang la lile ko mülümtire ta Tsingrangbarü jingte anü la hiri amüwanungti, hiri anü jingki, anü rothsa jingki tsü ihsa atati apümnü hütsüta palu akang la linü akohmünü tsitsi yale ko yudsi alongdi lile. Khode ihsanü Goliath ko David anyi akang la sü ihsanü thingnü müdherünang, apüm tsü ihnü mükhinung tanyisü khode hila sü thingnü müdherünang, khütang tsitsanü akhudiba Samuel shiti 17 arüh 41, hütsüla khode ihsanü thingnü müdherünang, Goliath-nü David te khütang 44, arüh 44 B part la khode thingnü müdherünang, rung, ihnü nü shutsü uza ko kanglungrü khyang tapnung hütsüta khütang hiri yuti tsü yonü, David te yonü, hiba Goliath-nü abi alimih shutsa la abi yo rothsa jingki ajingkhyücho, abinü rothsaba jingki tsü akhüm khüm khyücho, athingnung khütang hütsüroh-i du tsü, nyitsarünü abi bete mii müwüchehnung tsü pümdrong khütang amüla atsing, ako abi bete sünü mii müyachehcho. Tanyisü abi akang la shutsa la abinü khütang rungnümnü sünüsü abi khyang la mükhyüse pünung khüdu roh-i, mükohchehnung khüdu roh-i, abinü rungnümnü David azarü aikya te khütang hütsüta yupaba ti yonü abinü khyangchichoba ihsanü ngure. Tanyisü hila David abinü la apa tusü müyo, tanyisü arüh 45 hila khode thingnü müdherünang, David-nü lalingcho, nühnü I nyüm nohshing tsu ko taza bipü rore, ta ihnü nü nyüm nühnü nyemüseba akang liba Israel Tsingrang nengla rore konü David-nü hiba Goliath te hütsüta yonü lalingchoba ihsanü ngure. David akang la abi alimih shutsa la tusü arungnümba mühle, mahkhang la abinü tsunorü abi akang la tusü shutsa la abinü tusü rungnüm mühle, ta abi yo lasih king ayunglangnü Abüdongba Jisu Khrista-nü khüta nyi I tronung Tsingrangba ite lile, ko ihnü akang liba chah yutsire, ako tusü tusü thsange hiba Abüdongba ite likhang ihnü lüpcho tsü kohnung konü abinü hütsü yo anyicheh, abi yo akang la hütsüba anyicheh tsü lichoba ihsanü ngure. Hütsüeko hila ihnü hiba yo yukheh tsü adikehnü achangka chi thapnü müyanung, tanyisü hiba David ko adesü Goliath nyi akang la ihsanü aikyo chah lesson learn thsanyeba tsü khütang hütsüta alimih shutsa la rungnümba hi tsü khütang bekhyah akhikya chah tu, mahkhang la alimih shutsa la ihsanü mükapba hila ihsa tase kunü rungnümba hila bekhyah akhikya chah ko bekhyah akhichocho nengdang ta sürünü Tsingrangba jingte David akang kyo lede Tsingrangba te amünyi thsanü achingketa atsa linü Tsingrangba yang würünang arüh nengdang la müchangkaba hütsüta akhümcho, müchangkaba amüwanung nguchoba ko abinü hütsüba nyümong hiba David azaba aikya khüdunü abi alimih shutsa la tusü arungnümba mülingesü Tsingrangba abi yola zehchonü lung aikya khüdunü hiba rothsarü abinü kohchehchoba, Goliath tsü abinü müpsehchoba, kohchehchoba, azengtacho la khütang tsitsanü tranü licho ihsanü ngure. Hütsüeko ihsa khingkurüti atati chengyang khütoinü hütsüta hiba yu nyinü yaro ihsa atümungnü hiba yukhu ihsa te chehchonyüba tsü alimih shutsa la ihsanü mükapnü rungnümnü mahkhang la alimih shutsa la ihsanü phamülingti, tsarüti, chongchati rode, tsichinü, rungnümchinü, mahkhang la mükaptaba hütsü tsü akhekhe müthsasohnyüre ta, nü yo akang la, ihsa akang la, Tsingrangbarü ihsa te likhang la, Tsingrangbarü, ko Tsingrangbarü amünü jingdi hiri tsü ihsa lasih king la, ihsa lümlong la likhang la, mümüdheba, hütsüta Tsingrangbarü amüwanung tsü ihsanü nguchire ko. Lasih king ayunglangnü, Tsingrangba chah hiri jingki atsa amünü tsunorü abi ihsa tsü ihsa akang la likhang la, mümüdheba ayunglangnü, zachehba tsü, khütang atsa atsa sohnü, ahamlichi atsa khüdu kyo kohchehsohre, hütsükonü, ihsa kukhiti, mülungti, akangti, hütsüta, khütang, shutsa ihsa parü kukhi jingchocho du tsü mah tanyesü, amülung ko ihsa, ni, hütsüta, majority nengdang sü, ajingcho amüla thsachoba ihsa ngure, hütsüeko ihsa khingkurütinü, khüta adeta shi, Tsingrangba jingte, yutsila mükapnü, hiri amünü jingkiti atsati ihsa te khyüchonü, akohmonü tsünü yaro, mütozah aronung nyümongti la sü, hiroh-i du tsü ihsa yutsi, ala külüpchinü, Tsingrangba te achingketa atsa linü, limih shutsa la mükapba du tsü mah ta, Tsingrangbarü amünü lanü, Tsingrangbarü atroba ihsa akang la lisohnü, ayunglangnü, amünü la arungnümba la liba, lüpcho apüm tsü, kohcheh beku tsitsi kang, ihsa apüm nengdang amüwanung thsanung mah-o konü, Tsingrangba yu akhi kyaku ihsa te chomüchire, Tsingrangba-nü ayuchirü atümung mütozah müwajüng. Ihsa te ihnü dangkhidangnangre. Khümchehchehpung Tsingrang, anengse athichi apüm nü khyang jüre, nü Tsingrangba la ihrü nengdang shafarücho nü te künyangre. Ala tsü Tsingrangba chünyangsü, hiba bekhyah la khingkurüti, ihrü palu kushirü la pümba, nü yu khüdu nyichode, hikhunü ihrü apüm nengdang amüwanung thsakoba yutsi alongdi lile, amüi Tsingrangba, alimih shutsa la, ihrünü, abi saroh-i, mahkhang la atsa atsa, ihrünü, hütsüta rungnümchinungba, ihrü kukhiti akangti, mülungti, beku tsitsinung nü tingkehla, ihrü khingkurütinü mükapnü nohlüm khyünung lümtingnü lide. Ala nü Tsingrangbarü atroba ihrü te zehsoh, limih shutsa la mükapba hila akhi kyacha nengdang du thsanung, ta Tsingrangba, nü atroba müzehkhang la, shutsa la ihrünü mükapba apüm tsü ating du thsanung e, hütsüeko, nü atroba ihrünü tsatare, nü langnüba ihrünü tsatare, nü Tsingrangbarü atroba ihrünü tsatare, hütsüeko Abüdongba, amünü la ihrü ajing khüdu kangsoh, nü jingte nünü khyüchochehba akangti thsanung, nü Tsingrangba jingte hütsüta Abüdongba amüwanung kehba, atati khingkurüti khüdu khüdu thsachehnung, Tsingrangba nü atroba ihrü te lisohba, hiba bekhyah ti zasü, bekhyah khi kyacha sü nünü langnücho nengdang, anengse apüm nü khyangcho, atati akang mütozah khakuchicho, amüwanung sürü tase langnüba jing, Jisu nengla anengsecho dangkhidangnangre, nü lümchore du thsa. Amen.